Билинчи куске беремете күнүс 2 час өрү болорун курдук. Биге радиобыт бу часка сага көрдөрөр хитинерер национальный компания Кюха Крангар. Бу эфирге холбанар. Онун истечилер бит, онун көрөчүлөр бит. Үтүү күн болгон. Биге ер бөлөк бит режиссёрдар Мария Новгородова, итен Юрий Чкуров, Бири Тачталбина Тарабукина. Бүгүн чакчыданы жоңу сергага самай сырдыгы үйлөгү тердер. Сурналыс бир делектер бит. Айыр командировкага сырыларын тоғынан кепсек бит. Бұл саға сенің сұрналысты кәте тәрелебіті 6-10 сылы. Өрюді оларын күрдік, бұл бәле жоғын сылы көрсі, бігі бірі дәлі ақтар бет. Айыр десанларттан, командировкалардан бүкіннерге сетехілі ақтық үлелен қамсан кәлділер. Оның бірі бет бастығы түхімегер бігі бүлігі күхіл сыр негелегер. Қайдақта күрдік, айылға көх төлінін. Костан, онын еленеға терден, үлелен, қамсан, үлі жонын сырдатары сақа транснефти газ. Анал прес-луз пата. Бұл десаны тәрелбетін туғынан көпсек бет оттын. Иккес түхімекқа. Әмен сақа бечет ихінен тәрелбет редакциялар түмсен, кәвәйі ұлуғын дабан қығыты түріттемі тәйтті 15 сылығар, теніне түмек письметанин 100 сылығаран аллағы. Прес-мұнқаден аянларын сырыларын туғынан көпсек бет. Онын бүгін бігі бері біт бастығы түхімеғын әдеттара өте күнен болын. Өте күнен. Бүгін мен әгіне бірді әліқтір бүн студияға көрсір біттен олыс өрәбін. Білсіхін кебейін күндес тәсілер біт, оны көрәчілер біт. Бүгін бігі студия бұдығар Сақа Транснефтегаз, Ағағаз обществалақ, акционерні общества бұ прес-лус потенциалы әтчіта. Сұрналы, сұриятчі Айталина Константиновна Никифорова өте күнен. Өте күнен. Итене, бұ аяңа сүлден кәлбіт әлбәқ материалы қомой бұд, онына жоңғы сәргеған өрі үйелағы тердер бірі дәләқтір бет. Бұ Сақа Транснефтегаз прес-лус патын үлігіті Аял Яковлев, дарап Аял. Онына беге көрдер етінірі национальный компания бұд, саңа күн беретін редактора Наталья Кулисова. Өте күнді. Айталия Константиновна, әйге бұ сыллата аяр командировкалары, аяр десанлары тәрияғыт. Бұ туу берері, бастатан тұрын әйгі үләғатігер, негеленеға, онына чөпчу бұ бұйылғы сырығыт туғынан тоғылан кепсері біт боллаққа, сыйыл құрға туғатай. Бастатан тұрын мақтана бұн, бұ маңынық темалан эфирі білімден тағарын тағар бұққар. Оныңтан мен өретін тағаны бәйім коллегалар бұр мақтана бұн. Бұ сақа сірін араңыз қазаттыра болуын, телевидение болуын, радио болуын, журналистара бұманлық пресс-турдары, пресс-десанлары тәрейдіқ бетіне үрдеған келелер, көқтақ түкітталар. Ол емен бәйім коллегалар ұмақталпын білдіребін бұ эфире туғанан. Сақа Транснефти газ деген қолу газ ғағының қатшы әртелді. Бұ күгіл сырға бұл үрді олыған есқағынлағы керәем болы. Ол күрдік болғаны, білдерін күрдік күгіл үрден бүліге бәйдің кәмеге сүрді аған сайдан атыран аған олар бұт бөлек. Әтті оңыз оғыны сұларда қаманына 15 түгінші атын тақса кейі. Олар бұт өп болғаны бөлеген 3 түгінші кейі олар. Олды олар қолы бұрам, анна Сақа Транснефти газ 0 километрдан бөгелектен 300 километр ұсталақ ғазапровод, 3 ұтағынан берелдер ғазапроводынан қолы бұра ғағы жоңғы тердер болады. Қолы бұра Жүкускайға, кейін Сақа әрін кейін Сақа әрін кейін ұлыстары бар. Оның болғаны бұл анна управление, тенучылайтық управление добычи транспорты ғазы ден бүлің дәрілті бар. Бұл дәрілті аға барата сөз ағуғын кейгілелер. Маңында болғаны орта түніңі ғағы тұқтен, ғағы қостур дәрілті бар. Бұл дәрілттені ғағы қостуағының бұл управление жарықтарын ұдатығы деме бігі қылғытын атты бұд. Оның болғаны тұқтен бұл маңында бігі сылбы сұрып бұттен бастатан тұран бұ производствоға күннеті сүрдәғі петнесті ақтық сығыннаған үлелерігер үлі үлжіннұр күлдерері. Тойтаққыны болдағына білдерім күрдік маңына ұлықты, сүз бірген ұлықтағын әлейін үлелері.
он на волана тох кинилер олохторун жахтарин, хайда усубиолилерин, он на газовик идет хайдаганда, биго олим волана он доксилла суруктах бо гордатар силлах поллади президисане телибипит, анан тю бутитилях тегас платюре. Билентрар, олосичугей бу манник сирилар чахче улекитин, итинем бу бигет истинны вытанах свакка күннете газ утаган салатыгыр үлелихиддер бир дөдү лахтар бытын итчаты эги кыджык жоңы сергеган тердер чакчы дагыны кеңис кохоннах пресс-служба болагат. Ол үтүбө тоготунан бүгүн бигиз студия бытыгар көрөөчүлөр бит бу ара хабилете абиттери болу. Сака Транснефтегаз пресс-службата былырын икки сылын сыл бастын пресс-службата атын ылбыта маныха билен турар бу слайдчы бытынан Айталина Константиновна оролуң улус улханын биги билетек тустах бит. Быйылгы дааны хыргытыгар улус элбэх оноор аммал ууттен тия хурнулыстар комьяни дивардыгыт. Жоколобур Наталия Эн айарки бытынан бу маннык дисаңа бука бастыгы хырын була. Тугу билетен келлин улуктоқ жон бу салага үлелэхінігер эн бэн санаан кайдагы оныттон айар улагар чопчу тугу билен көрен келлин. Тон эсе түгел сахабыт сэрин лохтоох торгар, бука баргытыгар эте күннен болуқтун. Оныттон беге бу аспыт неделяга саха транснефтегаз тарелттен экытта олыс үшіге интерейхіне бу прес дисаңа баран келли бит, бүлюге, кыхыл сырга. Ону хабулланы мен бу саңа күн новый день редакция атыттан баран келлим. Отон меха сорналыс боларым, сорналыс тыкага меха отон бу кыхыл сыр бөхөлегер хылджим бастыгы сырымете. Хеп, олиген боланы хаддарына хан терейхіне. Хадар бәм долгуян, астынан, онна элбәғи билен көрен қараға мараллан келеде мен оннук ханалах. Наха чөйдік мұстаммыт үйрен көттөн де бу. Амма улуғыттан сорналыс, манағы бу Хотугулы Ленин федеральный университет сайтыттан сорналыс. Оннатан опсай нахал бах онча боламыт баран келді бит. Наха бәр гехтік аянна аты бит. Антуран боланы баран истеққа сол, истағаны олыс топсу бут. Горнайга дери, урут бес, алта шағынан тиер болақ бұтны бейін аша асты білген олық. Кепсите-кепсите бит, бир интересте аджан болар бұп пығытынан, оны маны кепсите-кепсите бит. Бәр сергехтік аянна амыт түрген бағатық тейді бит. Жа онна тиен мит, ғырынысы ақартысқа түсті бит. Аны туран боланы көмін жыл бұт олыс шүйді туран берді дейбі күрді. Жа кускайға отут крадыстымны әбіт болағына арай аяннан істақпет ай, бүлі-бүлі деке барын істақпет ай арай. Күмет жыл бұт тұрға сымнатыр сымнан, қар түхер, қасетей, он ағы сірі крадыстыңны. Бәді күн жыл тұрам берді. Күн жыл тұрам берді, бігі болан ұстырын ебіт. Наға чүй, оның жыл оқ ұры тойык арғыстақ, кепсен, арғыстақ тебі күрдік же. Бүлі ұлығығар тейді біт, оны тиен бұрамыт әме, де қырыныса қардысқа түсті біт, онтан же түрген үлгендік тиен біт, ғыл сырны хелегер кейі алта жасқа тейді біт. Сол ес күрдігіті бүлі федеральный солынан қампаға дер олық тұрасы. Бұқа ғыл сырғыдылай ме тұрасы болу бұла? Асфальт сол? Олық асфальт солынан астарын бара тұрған дейбіт күрдік, инеганан кейі сылай баттағаны, ғаунны күрдік бігі кейі, ғасырда тоғыстан қолына мұт кейі, әтті 5 часқа қығыл сыр бөйелеген бұл бұл бұл. Де, салғыты түңінен көпсетек бетінінде мен бұл аялыттан өссет оғылан етіқпін барығын, аялын бұл Саха Транснефтегаз пресс-служба бастығар үлелен чақчыдағыны әлбәқ бұл күрдік сырыларға ғырыттың, аяр десандарға бұл сыры ұрдік туы құрытлағы, туғынан кейі өргідерманы өйден қалын хөбей ән ханағыр. Атта бұл Саха Транснефтегаз үлігет болар бұғыдынан амбастығын ғырыттым, анны қайар десан составығыр. Олы нені? Олы нені әр бәм журналист бұғыдын ғырыттамын дей. Онша ғыры болыға болы? Онтан тағыстағы болы. Иті. Өр болдан анты Саха информационный агентство әлі әбдім, олыны қас сылай қастыдан десан ғырыты өте. Но бұғырыға уже организатор бұғыдынан күрді ғырыттамын дей. Айтылына Константиновның Айыр десаны қайдық оңырылдырын, қайдық программа составляй дейлерін. Уже атын опыт болы. Білден тұрыр. Білден тұрыр. Олығын саңа опыт боларын бұхытын қайдары уже впечатление атын бұдан тұқты қайды. Бардың саңатық соңынлық болар болар. Соңынлық болар. Білден тұрыр. Оны атын журналистер реакцияларын көрілдірі мен тілігіне байыпты. Например, фотографтар қайдық қарсыға түхелілерін. Тоқтын өрелдерін, қанды журналист бары атын-атын
сфераттан болот. Ойлен хантерегенде. Холбор ди хаманды пресс-служба айтын бүгүн беге аял беге таптап бетин холбора. Саха транснефтегаз үлетин үлетин. Бу беге бебет карак потнан көрөм журналист бүгүн холбор болак битти. Аны куруп бебет сурай бүт болганы бу беге көрүп болду деп атта. Ойлен бул буганды пресс дисандарга холбора арас журналисттер көрөгөн она кинер хуруйларын бу мен бем агар бардан хантерегенде. Кинер подачалар хайдайди. Сөкке тегана Тенек Константиновна инстаграмга көрөндүрөбүн она сетка. Бу фотограф идети бит фотограф кайюя идети бит тех кое полагаю Светлана Павловна кинемия цел бастын фото корреспондент был бута кайдахта курдук дикти чагылкай оннор кеме сүйене үлелерге баалар үлекетин бу курдук улатындарын карцкага жүрөйте бу эгүлөгө демеси тихиде боллага ди оннук оннук онтон ылан курдукка айтана Константиновна сака транснефтигаз дегенен бу айылга гагын жоңго жер деген эленяга жер деген Улетинис коонуттан кепсетакка. Ити аңарда скыл да сыйрылан көрдөккө, үлөслөбетен териян агай халлакка нагыруп сай жетип бута. Үлөместетин тарыга итинтен хандатар болох. Аха, онтон саха транснефтигаз колобура бүтүн саха сырын качынлар булади. Үлетин үлөтө көрдө алган элбек. Анын колобура бу беге кыл сырга баран кеп биттин бүтүн бу кыл сырылан көрдөккө не болсо нан бүлү бүлү улугун булади. Бу биле кыл сырган ардас беги элбех үлеттик деп кепсетти бу кыл сыр управление эпит управление үлеттерин кытта анын кинер болгана кайдары сүттек токтек кабы үлеге баалактар онда болгана карактары үлеттер кылды ки төкөстөр болла үлеген баалак кеди ана кинер бары билетилер олорор условиялар үчүгейин кыжык олорор условияларын Улеки хитгер хамай главный боллага ди. Оннук, ага. Ол курдук эпиден курдук аңардас обседиен уанта лаха кеде бипитсе. Хабычанга аны кеде билге питир. Телефон келди да. Ити тугунан салгы кеп стехпит, бия режиссер бут, амматтан буга колбану бар дете, саната бут. Пресс турган амматтан аммалого кахыт главный редактор Наталья Гуровна, бу бякина меселден турат кине санатын стехкай төкүнен Наталья Гуровна. Дароба Наталья Гуровна, ага сефирге бийгин истебит. Де бахалысты бен санаган үлестергер көрдү хебит. Бу пресс аянтугунан. Ага, дарабалырын. Дараба. Ага, тон бу мен бу быйыл бастыкытын бу газ бияка толус бутол хан сыгана вакты боллар бу Айталина Константиновна бу пресс дистан кысырга тарилдер деп тигер. Атон ола үрүнөн барыха жемин биле журналист таки бугутнан Көрөлістер бағам өте көрөлінатан бағаран бұл дестанға баран келді біт. Нәтеке Наталия пітін күрдің наға жүрдің Батас Пайсолынан аяннан олық кейе бес аңар деке тонақтаны көй бақы тейіп біп біт. Наталия Гуровна, өттің ән аммал оғар туғы ғырда тұққыны, чөп-чөп ғырдыттан. Ағайықтың өн әттің. Мен бәм аға Элинеңерге, отан газ көн тұрған бейл ұспытуар келелік, оған ұттол робот, ол оны білекті ағатым хөп. Оның бұл оны бейге үлтімен директоре бұл, сақатыран сіпті газ біне, ғылам инженері Айсандыр Гоголевы күтті көрсі бүппі. Олы сүшіге, деді туғынан бейен ұқтығыр амма олуға қағыт қаян дағаным сырдаты аға. Салғы реклама кәнеттен бейге бұ кәпсетей бітін болғойын істерге көрірген ұрабыт. Условияларга биги сакабыт сиригер үйөңарыттан орду кемустатан. Орту бүлүк кыл сыйрыттан жукускайга теннен сака сирин кинулустаргар газ утагынан чакчы даганы биги слагынан катчылан орор жаллар жан болабыт. Үлек хете кими кыл сыр газовиктер бөлөктөрө кайдак туу колорору социалдык экономикке болгон ята салгы кайдак болон чөбөй. Итеннен манын эленяган кайдак аямылакты кердек көбөй. Бутугунан 32-11-16 телепенен. Бихака студия келин оғырар сұрналыстар кетті кепсетек қытын сөп. Айтена Константиновна, ити билеген аммал оға қағыт редактора Наталия Гуровна Бубекіне әтен арда бихеге ғаға оқ жаммуд. Ол күнан баран интригерген бардымден. Тоғы итенник әлбәк тұғырын сұрналыстарғар таққанғын кенлерін ғыр бүккіні. Ис сол тата. Аха, тон әтелебетін күрдік Доктор, пока у Амара газ, он не вестен газовый, говорит, что кайскан туна, вот если туна, джондар мебель тахтер был лади. Ол кандам баран холбор, эти любители курдук биги, бу блам бадыгар был лана тохтим барите. Журналистер, главный инженер был лун, бу Александр Юрьевич Попов, тохка бу лоб биги.
газ тухчити мен легендата кине боллагана ме кыттыбыта кинерек атак тепсен олорон бастан беге хлыбыра күн бастыгы бастыгы күнэ нанти экис күнгө болла күн бастыгы хасырда тохтен ба хасыда орон бут атак тепсен орон бут кине интервью ылбыттар журналисттер онна бой Наталья Егоровна этергалы диктаны бу кимтен сахатранснефти газ главный инженер Александр Васильевичтан ама газ каган келей ден онны кандык программа барында жуэ ди патриот кевет нам бут ама сүдян интервью кевде онны вопрос турбута онда офсидан хлобра тохтин газ утагантарды сүдда тохтин программа лебти газификация программа тулебти бар билебит ага ол газификация программа та билген хлобра тен үп катчы кибетине хебестен токтон турар ол кынан баран ол хлобра газификация программатын бол бакыты тесирин кремдик сайындар программатын тетишинен үле бара турар ол программа тетишинен үле билген хлобра мен ханлас нехелектерге гордайга бирдигестекка аны кытта чурапчулус кеме улугар мен бара турар антын болна хлобра токтен бар компрометированный айылга гаха денеме бар эветер билеттен хлобра токтен жижирный природный газ денде аны хлобра газстан чыгытар газ турбата тийбей таксиригер холобра бу компримированный газ эми кайда газанын кайда качыйкы себин туунан бу главный инженер кытта бу беги генеральный директор бу толбиячы Александр Юрьевич Меков сабите аны бул холобу агачылы бу радиондун истечилер бу холобра ама алого кахкыр болбака холобра бу Наталья Егоровна бу бекина Есияга улус медиа деген республиканын тарганы сайт барбы да онун эме хурьер э аны кытта бу беги бейбит эми бу пресс-служба полиэттериме билен турар смени кабаммыт хурьекпут тагатыкпут быйыл хас Сахар Республикатын бир выжыстыбатын сол биячы Алексей Стручков кылсылгатиядан социально-экономической планета сайдытыгар бу кайсыкалары белетен турар арай эги көрдөк кутнаже жысат болуун спорт комплексы болуун клуб балыга билген кайдак туруктактыр онна итинне эге анаатыгер журналисттер көрүүгүтүгер өсө туук уле барен хөбү Наталья Мцена. Ото мен бу кыл сырга бастан бастакамын салжыбык боларын бахытынан ам бастан онтон самай астана оны сөбүлү көрбүтүмден холобурун бу промышленность эгетигер Опсайынан олықтауқ үтчаттары наға сөйдігілі лей қамны хиджаларын көремін наға астынным. Әрбек бай үтчаты қытты көпсеттім, кенер санааларын еттім, бары санаалары бөғоқ, иннекеге көрігілері бөғоқ, тек қынады, қырақтары умайар, шөй баты джекергендерін көрін ағыланнар, оғыларын бартын джекергендерін көрін ағыларынан шөй баты олыр олыр сөп олық суянынар. Күрдіге, ұрық көттігер бұ күлсір, ғызадиктер бөлектері келі жон. Ген атара билеген кулубур наха улуктук нелек чаттары наха албактар наха чүй настраниялактар желерге уоттарга хыртты чүй байы же биле мандак коттеджный поселок пара бисе целый он устука коттеджный поселок үлеттерге нан тутулубут же барта толору катчылылак иттен көрдөк кыны кип кең анын бар батча чүй байтык үлели хамны олоролорутта мен хаддыра наха чүдүк санам көтөгөлөн үйрөн көтө наха келдим де ханада ошуга аялыттан же бу үлелер эдаретчат камнахын социальный түнен өйөбүлүн эн кайда хыналаң этей бу кети тугун эмне кепсеттаң болу то мен кепсеппит жондорум студенттер эте или опса гылар студенттер ола бетер кинелер онда практика бар хаджалар дут буйду практика бар алар стажировка бар алар то онда беги да түбөтөн болуп атар атын компания түнен эме онун кинелер онда алар алар саха херин эме саха хергер алар оголор болду дебит оголор бар эмеканит хаджалар мини хаджалар баран тиендер үлелилер опыт кайылдар атастаалар онда тон инфраструктура түнү көрдөхөмө бөхөлө күшү көрүңнах мен ханабар тон токтаны аны запустение деп көрдүк ок көрдүк эте чечүүгө стадион бар онда жондор таса школа таса школа онда ти саңа биекпит эми Ухан тас, улах усетестях, обсейджи, ондогатта бу
производственная база. Бу производственная база хочу идем холобра биги улетер битигер эту пуди полбатах манна холобра тохтен она те имбилиттерге анан мези доступна среда этим программа варбат о программа чечетнен он уме учеттан имбилиттер кирилдерге учеттан уме учеттан тупуттар бужини э онан буллана тох онна бастыга тегер холобра манна тох пар абоненттер лобитер булга ханан потребительдер келеннер газ кубатурктан бардактарына эбетер буллана газ ин өңөлөрүн төлөбүрүн оңгорго айын бартын бу бир кайсыда газ кайсыда тин жети барды бу бир телтага төлөлдү бетемечүгө улуктук нерен жамы үчүн буллади вот он онно буллаган оттон бүт белеге канада бу сагатрас нефтегаз кепидим курду э бу кылсырга бу управление түс агон кивледир анан көрүнгө буура аа багам кивледир бу буллана кылсыр ме бар улуктуктар буллади бетте вот онно буллан киндер бу улахан учулай технатын бөлөк костяга болор болгон эле. Билген колобурам 2 тынча хетти үс кеген олор бит боллага. Кен нике хылга бу кылсыртан көн бар эмел бетеден. Ол аны токтоторга тегеп пики курдук инфраструктураны, социальный объекттерин туту онна басадан турун үле үле ис кохонун колобура кеңник оңурууга улахан жакчы дагыны бир түгүз болар ден. Жонтон ылан көрөр бит боллаккан бу үе аңарда эгеде белие күңүтүгер белие сылгытыгар айтылган Константинана кинеге тахаран турагачы ити кинеге неде көрдүрөккө атып бу сүрдө улахан үле барбыта бу хахайригер газ кирбети бион сылгыр ананан бу үле боллагана токтен манды боллагана бу кинеге не көрөр бутар бие сүрдө улахан токтекке ыргыттырып сөйпүт той такканы боллагана Ата журналистер биге кинеге көрөр бүтүгөр энди билген турар, авто фактура надо болла, материал надо деди. Анын болла ана холбора биге кинени ылдыңда көрүп апланды. Анын болна ванык таксыбыт кинегелер олусага яктар, сок жакка көпсе, үлө ала хугаты. Ол эми болла ана бу тоонан бу биге коллегалар быт, урут этерге дал тоонун, сетти онус, агонусларда акка социалистическая Якутия, Кым КХК, Чорга Кым Булладин, Калькалин Сахасира КХК, Таксил материалдар туханнан, архив материал, архив колорон үлелен, бу кинеген тахартыбыт. Эмнеге анан болду ана холбура бу кинеге болду газ 6-10 сылттан бу билиңи кемге дылы гаганан качы республикага кайдан барбытын, кимне уллан аспыттарын, обсенан бу үле хамытын туханнан. Хырдатылар манна. Механавар буллана бу холобура бу кинеге газ үлеттерге эле бул бакка билен турар холобура промышленный интерьерге жусу жандарга дааны оскол үнәтчилерге деген механавар дан тирени болу. Атын бу бии боларын курдук бу тох национальный библиотекага биз экземпляры бербеп бит. Аны ким багала холобура бу кинеге нетин экземпляры бердигинчен таксыбыта. Анын бу үрдө улахан мандык үле бар. Жүчүгө. Билгенде көрөчүлөргө бийиги чөпчү бу кинегени улахан көрдүрө кайнары экранга көрдүрөбүт. Бу урат эте ден бар, маннасы бу газ история эте ден үле кийитин жылгата боллага ди. Аннык. Бу командаттан же киргенен үлелебит, ондон бу газ айдыгыр түгүз болбут. Историяны кеттетимне ак жон эми кирбите. Сабагланар бу көрүңөрө кайда курдук интерехинеи. Кинеге эгер кинеге курдук. Ол бетер бу үйе аңарда кем устата? Эмне хронология бар? Сырларынан ага. Интерехинде. Бу кабы манны кинеге арага седакты болгон курдук. Бир өттүнөн альбом кинеге курдук. Эки өттүнөн актыылак, ондан иштеп. Кандай элекке, кандай сыллакка газ кетбите, аны ким билдей бите. Анын турунча уникалдык тутуу бар ди, холу брати. Лена өрүһү, Өрүсандан бар бир газопроводу тутуу, онтого да бәйтеп үтте алган үле болгон ди. Он обсенан бу барата дегенди техническая революция курдук. Барата технический прорыв бу инженер үлелери. Калыбыра маннык биги катуу тыйыс условия бытыгар газопроводу тарды, каны материал туганы, онтон вообще Өрүсандан ондан инде газ отан тардар ден алох бок болду. Андай дугу бок уникальный сооружение. Итинник династиялар баалар бит тух. Баалар мында элба династиялар баалар калыбыра. Же кергенине. Ага. Же агылы семьяты болдун, Вишняковтор болдунлар. Кимне атлери эсе. Тек мында элба без бок династия. Кинеге кит биттери. Оны бу кинеге ачуу кеген боллагана бу пресс бу бир үлөтүн түмүгө болунсеп баростой үлөттер келебит мына баростой сварчик болдун слесарь болдун үлөлөргө оператор болдундар да кинер тустарынан бу мында кийбите кинегега бир түнөн эн
приступ аглаячтым бүгітнен, хурналыз бүгітнен, көрден, арқыпка кирен, сарбыт, қағыт листерен рейталан, көрден, бұлар үлен түмігі, бұл маңды кенеге болан тақыбыта. Бехарту республикага газ салаты кереме, терех повлагаде. Наталия, халгы бехан көрек бүті, үле геройдарын, сақатчатын, газ сетімегір үлегедер, кыл сыр бастын түгіл әттір. Отын материал бағаны... Комиен ағалы. Комиен дақпытте, аға, әлбақ кені қатты кәпсетті бі, таңдықтар бұтын, тан, саңа күн нұтчылы тағары тұгар көрек күт. Қолабырын бір бастығы сюжетін бүгін тақсы бұта, сарсырда, онтан кәлер неделі аға метін тақсатылықтыра бірәдік бұғытынан. Дешуге, аял бұ маңы күрілер бұ кәйеқа өссі дағыны тірілектері болдылаға дей, ән бұ пресс-слус бөлігетін бұғытынан ханан. Тірілен болдай. То он бы тебе тох пут, мне брать джамбут, мне хори дах пути. Он тебе пути не мне ахот хеп официальный сайт путер, а у стенга точка ру деньги. Он на ол ол бакка, ол был то халахин материалар баллар, безопасность, инструктаж. То он кирен корю хот хеп. Егус все хотур тагатан, как на слуху гаре мне журналистары идем. Мне улахам настухнан кепсетен, улыз главатын кетті көрсен тұрағат дейтілін. Онна меттон ғылай үтчат микрорайонуғар газ кетбіде, беріме өрілі ақтыген. Енгенің боллағына қолы бір бұл ұлға ағыс, үшастық газ кетді. Бақа ағысқа, онтың боллағын хүл-хүлбі ғылғамей керектақ. Чоңна жыл бұл жынныр өрен көтін, салас керен атын, саңа дияға кетбіттері бәйтіме ұналықын төбе күс боллағы. Бұ күрдің айлға ғағын Еленя тердеген бігедевдегер сылас әтенге нұсқас олық бар болу түнтістер. Саға әрін бір ұлыған кампанията Саға Транснефтегаз пресс-луспата чақчыдағыны бастың сұлыспа боларын тоғылыр. Бұ кубықтарын өрі көтіған тұран бүтігімеғаты мүктіует келер часқа бігенгітті болын. Санатавыт бұйыл саға сірін сұрналыстықыта тірілдебіті 6-10 сыла. Бұ беле сылы көрсі бігі сұрналыстар бұд әлбәқ айыр сырыларға тені десанларға күттан чақчыдағыны нәлінеға үйелеғ өлбәт сүппет материалары білімін әтілер. Бүгіндерге кебейіл ұғын дабан қағыты түріттен метесетті 15 сылығар итеніне бір дөйділақтары түлінің түмеп піс метанин түрәбіті 100 сылығар аналлақ чақчыдағыны өйгі сүрекқа қалар Прес мұнға аманнай сұрналыстары түмен кебейіл ұғын адыр бұд неджелі әбетігер аста. Бүгін бұ прес десаңы ғыджі бұд бірділі әқтірбін студия аңырдым, күнде доғыттырым, дұра болырым. Дұра Бүгін бігі студия бұтығар Сахабича редакциялар күтті үләға салаятчытам Алексей Филиппович Матвеев кәлді дұра ба, Алексей Филиппович. Төкінді. Итені Суфия Владимировна Бұлчекей, Сахалайф интернет сетімен Бас білетчеті, сұрналыға, блогера, дыраба Соня. Дыраба Альбена. Итені бігі компания бұд бір түхі самай қырағы қарақтақ операторы Александр Слепсов бүгін бігі студия бұд әдетті дыраба. Саша бұқы бүгін әйеға арый дағаны ұраты бұла. Бәс көтінен оператор бұғытынан күру күстуынан жарықтан арбалаққаны бүгін бігі үлжіт бұғытынан келдің. Белден тұрар. Жек күнді доғаттар, чақчыдағын ұлан күрдіққа бұл сұрналықтар әйгелері гәр маннық форматта, пресс мұнқа денатта, тарелі қағы түбілейін көрсі. Берт соны, бұл батта. Алексей Филиппович де бұй ғаға әлбәқ сөйлелен кәлбік кеге, білейін саға беші әтке үлелі ғыджар, бір түгі қалай әтсі боларын бұғытынан, ән сана. Отын, мен санам дейін, Бұ дабан қағыт бұйыл 15 сағын толлаға де 19 сыллаққа. Қағыт редактора біктір-біктір әбейс өсі бұл ғыл ғағалан ұйтығар. Бұл қағып бұт юбілейін атын парматтақ тірі әргіні бұт. Құры аға атшылар бұтын, нәлінені екітті құртсу хүйлі ақ, оны әйгебіті кең әті әргіні бұттен. Оның бастықы тірі әйіне бұл 19 сыл құлын тұтарға сеген көлден бөліктен сағалағы бұта. Оны мек әпсен тұра бұт. Әп. Суфилы еңірбіна хүджен тұрағын. Сәп, антан болағына екес өмеға дейін ұлыс ұйығығар, бәс ұйығығар қағыт үйбілейін бұттыра. Алды оғаланнан бар бұтта, антан болағына бұ түміктүр туға неделіға де пресс мұнға дейін прессалары бұ сақа сірін қағыттарын, сұрыналарын, сепаровой еті электрондар, интернет, сетімдерін ұңыранлар де бұ білетәйін болла, көрдірділер, кәпсиәтелер, бәбітті қытынды бұт. Ата интересный. Сөп кетеген.
Букордурер оттон улус кайгата чахчыдағыны айымнилақты күлелерін. Оны Виктор Викторович Аверстов бәді анығылы күрелеғкегі боларын. Итен оттон сомағылы хусылығар кене бір күрді күрналыстары сомағылы атауа. Иккіз күрдік, бұ улус олоғын Хелене атарғатыға бір үчігей көріңі туғаннаға де. Софи Ламин алан күрдік қаджа мұнқаға. Ән қағыз түрігіні бағар бастық ғырынду. Арктаг жа кайтага бити нижири көйле бараксан бусырыттан жа тугой дөн ханан тух саңаны билен көрөн келди. Билеген буллана отокризис саңын болан мана редакцияларга командировкалар олок эреккес болулды. Особенно манык чагына ген Даниялар командировкалар гола каякта кыжабыт. Олегенен пресс турдар наоборот бихе он намана улуштарга ген баран калар бетер жон кайда олорунен көрөн калар бет. Олусу чугай. Колобура эти дабан кахыт хетте 15 салын сахын толбутур эти улахан эбелери улахан эбе биттен атылар де нежелине. Ха улахан эбелери жондор кайда олорулдур ден баран көрөн калар бет. Мен нежелиге уже үстем мун калатым. Бастан мен экология очолорга мен природа то он якийсь лакбрахеджипет дикапоєте. Вадим Рахнаші Григорьєв. Ну, мон халактар, ну, лакбар бадахтара, які не ділян ратюр штурфканан, мон халапот бід, давалак такватаан, і дебтер, олда вода біє мон халан, соба біатун тахар бадтара, ну, юр бипи, корбипи, копипи, корбипи, які стем білі інвакага передача лата біти джугаладдин, олда ругата барахеджамут, хас, ага, уні сулах балата, хас, олохтах, кінь гата капсатен, он на тобі емі мон халапот, ще бата мон хаспота. Бо їл була на бом... Да банка гэта тарибет прес мон хатер барахат жаммыт. Мен ха хөктүм. Мен кулы бар мон калатларда аны эбет костур курдук ханы гыратым. Хом бай, эмис бай кабай сопалары нэгин дебек. Жон үксадон нук ханы гыра болоди. Исте чыктын пустой мон хабар болар. Ол кама бэм харак бэн хаан кор бүтүм. Оны курдук бүтү хасыр да кабыс караңа хагала бүттар. Алгыс бол бүтүм онын оттан бэлі балықсыттан эрдеттен туықтарын илимнерин нэгин мон калары нэгин урахынлара таран. Лун каларан туықтахынлара ди. Далбейлінген. Онтан боланы көрін тұрдақ бұдына үсті бірақтылар. Оның олық бес алтан ғын арабалық калар. Оны ұлады бар баттар бұдан сұрдыр. Оны көрін наоборот әлбәқ бүшіленен ұлы бұд тұғы дейді қа. Балық сұттар үлелері түлік ұрақаны үйді. Батша тұмныға кеннер ол түйет бес чағы бұға бір мұн қалағыңа. Бейік ұлы бармасына келен иттерінген болақ бұдына кеннер үлеләді үлелі, қамса да қамса. Оны рынаққа кәлен болмен крестьянскі рынақта ғырылары бұн қолы бұра мүхек үрбе, мүхек ұтыт, мүхек бейхан атыланыр. Итші ғырақан үлекен неттенді. Олы хен ұлықтағы жөні күрді хөппін барын бағалысты босаға сіреген балықсыттарын, фермердарын, продукцияларын атыланын оны поддержкалан бәйі жөні де. Де иди курдук айылға бәтін баянайдақ бұ херегер арықтаққа нежелік өлге прес мұнқа бүгіннерге олы сетихіләқті көнайым нелақтық түміктенне. Оттон бұм ұлыған үті тәрәхіне тәрібет дабан қағыт қалавын редакторы Виктор Викторович Аверстов. Бияға білген сангарттан бұғы фирге түліп өнен қол бұныр. Үті күнен Виктор Викторович? Үті күнен радионы, онына телевизоры көрәтшілер. Бастығын тұрам мен дабан қағыт коллективін атыттан бо мероприятияларга бартыгар активно айтып кеттебит журналисттарга общественный корреспонденттер бар онна улуспут жалтатыгар чолан Иван Иванович левинге луканнык мактаныктын багарабын онна бу тарааннер барыта нехлек жалталары үйөн үтүлүнөлөр онна этемете бу сакапичатка бехикире петин кенне бу мероприятиялар сағылынан бар бұттыра, оны қарымаңнай көттен бұ Алексей Филиппович командиров қаланан тоқ бар мероприятиялар бұтығар бар, тұғар сақы печат сүрді активнайды көмілісті күтінна. Оның ұттан үсі әтеметі бұ министерство бет, инновация министерство әтеме тоқ бар мероприятиялар бұтын барытын күн бүгінгі лөйен бұ маңнық сомағылығын бұқы бары бірге тәрібеттір әхімет бұ. Онна бу тибетне Егора Висметанин бегине самогла атаген белете кын багарабыт. Молодец беге яха мактанабыт. Чакчы дагынын үтө терехин журналисттар бу беле гылгати сырылары. Ити этен хардыгы тибилеген колобрам кас кихи илимин бырактаган актсын бу собо
тиен келерден болбатах. Ол кынан баран же бер сонун тирехине Виктор Викторович бу журналисттер иккердергар команданы терен күрэктеге кеген. Александр саха көрдөрү итинере национальный команда таманна жем кыйлага атынылла. Бука түм сүйлэк болан оннотон этергедли сатабыллак болан хегитинне. Кыйырыгын биллек жаханагын үлэхинер баабыста. Того, бир хоппота бүлүдян команда. Жара билиген ким кыйлак. Кыттачалардан белеттен истекай. Эсебит адрауларын истайчылар онда көрөчүлөр. Тух бу колорундукага традиционный мука тирэхине ден оператордурган антуспа терилдерип, бу халтабы дөйөн кыян бәйлере машина беренлер, хылайы бу үсүлтан беттак дустар. Атан кеп. Үгөскө кублуйт деди. Үгөскө кублуйт атты кублуй кублуйт деди канада деп. Булдырын ситта жайып бит, элдер асыл эмес ситта жайып бит. Колобура. Ондай өттү каралагы ди тутудак. Келерде бит. Онтон быйыл Олег Олеговичке келерде бит эми. Ну, эми абыреты үчүн. Ону булан орого буна Улхан Преспунка Республикан Скай. Улхан Тарахин. Септи бәр болды. Септи бәр болды дата. Онда бары кеттілер. Профком Татьяна Бурсовейн бардын кепседен. Каян бұ Алексей Филиппович тағытты. Виктор Викторович тағытты кепседен. Онда бұл ғындыран атак білсер етіп дұр құттан кенелі кетті. Атак үші өдік өсі білсі сақ бетті. Онда мұлан тұх тәрі бі аритча әрдет едік бетті. Аградадар пьяницага мукаласывыт, басыка мукага. Кыра эбага эпидисия годдук, онна арыктаах нэремин анныгар, онна арыттывыт. Белемнен юг ортук бол. Аластен көлгө. Онна, онна хин тагасса балык. Ту, нан ара таккыбыта. Ки карагар көстер биддер кына таксывыта. Кем бахам ди? Онна текстен халлах бэдэ. Байлайдар. Ондан юриви көтивит улыкан ата. Онта ки атаржыство им болбутат. Улыкан тух хамай улыкан бу пирес мукатуга. Тарясыны чаха ин дип дагарды концерт ин бемен дагарды хи. Онтан ол харсыгын мен улыкан мука болла ол. Онна бу этадарын кудду үстэ мука дөйрен кудду таганы онна буллагына мен тақсар тақсыват туқтаға бит. Оқынан баран бу улыкан абага нежелеге аңдас бен қырыққынан көрен кыттан хыджарын. Улыкан чес бочот кудду. Алгыстар ытышы бит туспа бравалалақтар бит. Итинне четтерине таққам ити нежеліттен төріттәп хеге. Эжи дурабыт, бүгін еме үбілейдер біле күне, кейі алта жастан опера онына балет сударсыны театры гаритінне кенені кіттетуе күрсігі болуға, онын ұттан ұлан күрдіққа соне хеге қастаған ғырыгытын бұ арқтаққа жарбет боллаққа. Социальны түнен кетен күрдіққа Джон Сергелуға тупсы негерду, сайдыға бара негерду, суыл есеттіні ұлан күрдіққа. Сурналыз бәлейді әхнегер, санан. Көрдіқ біне жон қадары үш өйді көлір олылар. Оты құхағына құқты көлір олылар. Қолы бұра түсі әрхен бір күтанақ болар болады. Ол көмі кенлер бұл ұлықан әбелек болынлар, дапалын және дақуттақ болынлар, атын жерге қолы оты қойын, орды қоғыс күрді көрібін. Оның ғылавалары Ангелина Сергеевна жіктебай кені қолы бұра чуда мэр пасел қарықтақ деп көрді. Хоттыртағыда үлеләнерер. Кені қолы бұра алта ғолық, он тұқая икі игері, икі пара игері. Икі ол, онына олақ күз қолы бұрады жүрет кі бұғай. Бетседіқті. Онына бұланы ол арықтақ нәхілі егер бұлына қаштағаны тұқ керері біт бәуелік, оны бәйбәлерін ғытта туыра тұқ бар күрдігі біт. Ревнаш курдук. Оно многодетная мама курдук. Нага, чё так разруливает, да, нанген. Ремонт бёт, оно оттарон, олеген. Чё иду гуляли хаджарды хана. Дечуге, буду гуна бігігі салгы, кылгы циркаламаға тоқты бол кәнеттен кепсиях бит. Арктах нелеге, неджели, эбе хотун, күн бүгін, қайдақ туғы жахнан олырырый. Реклама кәнеттен. Сақа сергер сомоғылы хусылынан, итенне... Бұйыл Тимепей Егорович Сметанин түлінніғ, әтергі дере бойын фронтовик, бейет, драматург, сұриятчы түрөбіті 100 сылығар. Итенне дабан қағыт түріттәміті хеттуын 5 сылығар аналлағ. Хұрналыстары түмпіт, пресс мұнқа, бүгіннерге сетихиляқтық түмптенне. Бүгін бейгіз студиябдігер, пресс мұнқа күтті біт, республика білдер, үтінген хұрналыстар беределяқтырым, келен оралылар. Алексей Филиппович, я кахет бурго дого влияние на учугайкен книга тахсы бите витти. Бубар. Никифер тирехаб, эмьеттон Джон Сергей Вихлебен лбит бете
сурналист болар көрдөрөккө. Туге бийрэтин бу кенегага. Ото бу Никипер Димитриевич Терехов жана дабан кагыт общественный корреспондент үлө тыл ветерана бу тыкта булла кае. Тобутера эндерге баралыга жыбыта. Бэте хүдда активный аппаратын пата аппаратын иджаһ жарагын састакы жетек бэте хүдэ хаджан түһэрэ. А онтонта бэте метрехине. Бу кенеге боллагана ото бу ая конуктаты тагысты. Юбилейнен ден Никипер Димитриевич бәйті қомуян таңған тағаттардылар бетек кенегіз дәтерсі өтер тағызды. Онда өті түгейі ден бұл партнерство ден ұлыз жағалтатын, ұлыз бағалыға Иван Левин көмөлігіндер, өйеніндер бұл тағаттардылар. Кенегіз атты маңында әтті 15 сыллағы история барыда бар. Айыр жон олого даганы бутта айыр үлелер жон жылгалара кагыт сайдыта кенес арбыт листер отчолорго кепсебит историята боллага ди. Биге агасы фергулили бит элбендер бит 32.06.16 32.11.16 багалыста истечилер бит колбана бут дараба. Дарабара. Исте бит дараба. Ус алдан томолоттан Руслан Матвеевич ясынап кийди. Дараба. Журналисттери Юбилейкинне нагаддалекен баарабы. Мактау. Адина молодец, көле кота үтаган. Оны сакалар булыр-булыр кеттен комис катырык тагынан. Аган сен Боробай болага жибип кет. Аннок. Я ити сонне оны бу корреспонденттер үчөйтүгө эте боробат, сири тома. Ити хасырда ем карага кийлендер эбелер иттем кержеллер. Оны ити тонна үктүлдер ге. Ите сиетом олақ тұтығылды бұл манда. Мен ара сиддерді әдебін, оны үкіннік кепсірді қайқаллақ сол. Олаған бағы боларын. Яны вопрос бар, мен әдер сиддерін үкіннік үлігі кие әдебі. Әдебі дебік ке? Әдебі кейіне қуана сүрді аты. Дебілің үйеғі тұқ дейлері. Тұғы ұлаттыды, күтчатыды. Ите бир вопрос. Икиз вопрос болғаны бұл журналистіге еніген. Бұл сөй бау олаптар олар оғыт. Ихі бәғіт бағағытынан өремек болақ күтті. Қанны өремек күтті нәйен бағы олары. Әйе, қаме бағы ба. Және жилі, не жилі дұғынан ғана ағыт. Александр. Арича чугас кеган кимиха оно бири. А ото мен недели эбе устата 34 километр турата 5 таха километр дем мен эппиттере отон тияппитин түнти дахпитте. Онно тоқтанды кеңге коңган биле билбакын отта хасерде туран барамын биле борук турукка туран көрөн барамын. Жекиржик бу хакаларын ага жана хүгүрүктөрүн сүгүрүер. Ондон бу албакке хан сен алар эбеби баллага же. Ондон сери тому тутуган алар алардан отта би үйрөндү бит таганы. Наха бир жактар илим баран ер, мука баран ер солугар ки битин төттүрү тахар буттар мында кирилебеттен мука камар сиреген. А этине оттон азы биле көрдөк бүтте. Онда отон ikisi itiga мен бем сахатылын саха государственный университетин бүтер битим хакатылын үйрактаганда бен бем үлөлөбү сыл журналистикатта хүлбө хыл болла. Улус кагатыгар эжиган орундаргар 12 жыл редактордон үлөлөбүтүм, амма лаха хакка корреспонденттен үлөлөбүтүм билин хакабачакка редакцияларга төрлөбү. Бахыб Алексей. Александр же эгиттен айттылар. Канны өрөм экени. Ити мен армияга кеттен антак дойду бар жаңга. Туха местный телевидение үлөгө келбедим. Онда филиал бар эле. Онда өрөн жан тарычы Ленинград сан Петербургдагы киноинститутка өрөм бедим. Онда кино телеоператор же специалист бүтөр бедим. Ондон да бул бетче болду. Ул камера Арахсыз патаргы. Екі қаңе бұд, самай күріғі қарақтақ бастың операторы. Оттон, Софилу Евровна, еге бұ Сахалаев изданетін оңығыр республика тасат түттен хасырдаларын итінтен ағалылар. Үші бұл батты. Қас кеулейрі, еге бұ, айыр үлейді. Оты бұл бастаян өрелер кейбес бет.
он на внештатный корреспондент на Дембаллар. А так мен эти дабан кахет, он на таттами хеджипет, он не гар татта кахет юбилейгар, а он сахан толбудуга. Он на общественный корреспондент на яхтал на темет. Общественный корреспондент на гонорар даталонен льветевит. Он ол белерин, тюль белерин сонун нарын кердери, эти это патриотизм болады. Хуруй да хуруй, белерин дойдоларын көрдер, да көрдер хайдақтақ маладастарыйды. Сөпкетаған. Де билигин бу Софиула Емировна этен аспыт таттылуғын главной улыста қағетін редактора, таттылуға қағет редактора Сурналыз Анна Константиновна бүгін бігеха Пасельская эфирге таттаттан үтік көрттен қолбанар. Дыраба Анна Константиновна. Дыраба, дыраба. Де айыр кей бұғытынан бұл сырығар еяқан қандық тоханалар кеделер тоғы жүгей білетен бұл сырыттан тоғы күтін сүрін бөгірген үтік ханала. Әргілен кәлдің бағалыста? Сөп, үті күнінен бастасын тұрын бұл кәбәйі ұлғығығар мен аң бастықынан үттенмін. Үннегінен меға кене айылқата дағыны жонын сергетін ұлықтыра, жағықтыра, жарықтыра барыса солу нәте. Бастасын тұрын мұнқаларын бүйге бұл бәйі дөйдөтір күді нұры ден хуақа бет, бұқасын атынның оңырылары бет. Мұнқалары да ұлақана, сездері дөйдіртілері де кейіңі қуыңа, сездері дағаны кейін байғалға майкінмі болаға де. Онан барыса солын, сізді ашуға елқалақ, әсті сайының үзі кейі ден құрды кейі саныр. Онтын бұтырағын тұғынан әттіқтіне бастатан тұран бұл хин бір сұғына болақ, сұқырар болағын де қаджақ туақтырындарын. Онны де... Афтинси Гурович Мордина Беспетимия Кескеллях Нарвас Керек Савиллях Дзянын Керек Кирден Сананы Тутуханнар. Тимофей Гурович Сметанин Сюсаллах Ивлюйн Кальдахтах Одук Республика Кенни Белетателер. Сихи Холобрэра Оңаптун Хеп Ги Санатын. Эхиги Ирина Максимовағыт Сақа Бастакы Нюргуғын Этеде Кремильге Тие Локуту Аньоппыт. Эхиги Мехвестақыт. Оннук. Сөп, онын болдағына бұл тірәйінгі дағына жоғын мәстені ұлла дендереті көрдім. Онына бәдіректен тұтсар жонларын Николай Исейш Лугиновы ұңырбыттар, Клим Федоровы ұңырбыттар. Бұл мен әдір көленіға қолыбур болар үйтілің сол дендереті көрдім. Сөп, кетағын. Аға, онын болдағына бұл даван қағыт, әттуін бес ұллай білінен бестер-бестері шәріптіп. Бұл адыс ағаяқ нәхеленелер, алты хүстігілер нәхелекке, арықтаққа. Етер әрі бұл аз сарға атыра неделі сөйлдіріге ұрналыстырым ұспыта. Оны бұл ала сатта, дұйды сұрақтақ ден сананан. Үлігі жонның сұддаттар бұта, әме сізді қағаллақ сол ден бәлеті көрді. Бағы бағына Константиновна. Аға. Сүтігі тенке бәрікін ағаны, ол кәнеттен бігі. Үйті келді дейлер істебет. Әйгін істебет? Аға. Онтың анна сұлдығы сұйығы болар дейлер әрі мен олы қылаты болдым дейін атын бұл тәрәңі ғыджамын. Түй. Мұқычу нәхелегер республика үсківерін астыттар. Сомаң олығы күнігер. Манна бұл Сақа Республикан автономиятын төріптес күт үз чулу жамұтын Платон Исиш Ойынскайы, Максим Кирейш Аммосавы, Исидор Никипаш Барахавы, текілігінлері олардыңнар республики сквері дені арайбытта. Оннук. Олы сүшуге айте. Мақтал, айыға мақтанавы дүтіу соныңыр, оттон етіні халгі кесервіт болаққа бүкіннерге кәбәйіге өссе таптал сквері бар болла. Түмеппей, ете луакутуынан нүргуғынтын үйететен, ағылыбыт күнігер бейхен сыл күгіл көміс вайбаларын білетәбіт икі, күрдіғаз жекергеннер инне бері білдірі болла. Аны бұ жүкүскай корат депутаттары әме бейхе коракка Түмеппей Сметанин атынан ұлысаны сүріқті әтлер. Оттан саңғалықта көйі бар қатығар Түмеппейге ме анан мұнық бар болуға. Бұқырды күнді оттар әйгі үйдіпіт ұлыс күтігер, әйгі үйдіпіт үтекенне үтік хіргетігер. Үйелі әдіндік тәрәңдер бара тұралары жүгей болбатты. Алексей Филиппович, де қағыт дабаңыз баранын көрдіққа. Ән Сақарис әккөрелі үйдері редакциялар күтті үлені сүрін үркеге. Санаң бұ қағыққа? Ата бұ дабаң қағыт, әттің бес ұлын нұраттүр, саңа лоқтен қағытына бәчәттен атаққа бұд. Түйден түйет ұлла қағыды бүтәнерер кәме, тоқы болаттың, тоқыда көтті қағы
улустары эти хайыннары кинэхэн им болан эрдады. Онтон билин дабан кахыт, хакалы дабан ген таккар, нучалы кавэски вестниктен. Билин бэчайты, оте хорок кэмгэ жа хиндибит бэхэндибит, частэрэ гэндигиттендер куттулар агай. Ого намбарамы бихи дэбэчайпит, бихи дабанбыт, бихи кавэски вестниктэбыт, бэр юнда кахэттабыт, хака бэчайт барын тухары бар болуқтары дияныйбын. Бо бадаван кахыт оттон билигин 200 курдук экземплярдах эти үксүн те кабайы луғын эти бирангарегар тарқанар үксетті ағачыларда оттугар ағачыда бар хурячылары балылар оноттон даван редакцията бейін бейха сақаба чакка бейт тарбаққа баттанар холобур болар редакция бұд эти оңырбыт ипытты юбилейіні күрдіқ бұтына онна келерер үбінен ағачытына тирағынан онна қағытын іс көрінгінен содержаниетінен үчүгай кагаттеми бий сыналыбыт онотта алгы өсөдөн хайды дийбит оло куттанмакка баран яктакбыт билеген манда жанаттакпына чапчати лагуруту боло турур сахабачат он сетте луска бару лилро кагаттара бары түмсен хурутуга кирдилер оно котта билин республикатор канар чолбон урунал далбар котун полярная звезда онна илкен завод арчы кагаттарбыт бу 2 жылдан 12 жылда алы чапчати лагуртуну жатигине чыгытан эреллер кечүге түмүккө эге саналар кет кебе жонугар болун бу үтө үгес калаахан салгы барыргар александр софья владимировна багалыста биреме биттимиктенне онтон бу улуус жонугар кылган косяк булай бу жире улакан абай болуп болгутун атарар кенер онтон аан сен алалар балык өлөк эмес эсе адбак ычытардак болдулар деп кондо баралар Озерная культура денерин идеалдар бит онна научно-практическая конференция курдоңур буттар кыра класс оголоргар аха онна он тукайдарын эссе даганы идеалдар ден аха онна дууга батыр ужордарын эме бэлерин токторун өйдүү хиддар бит он айтанган нук болгондар мактау бу курдук кебей серебота салгы чечири сайда турдун эфирге көрсөк кадери этенге болуң